Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó? Fulana Media News Group or member ól, acá gorí bála asó. Hás gorí ICJ court or maze ziín funani ókkol soler, iínor mutalek de hóbor ókkol beca beci uçí de asé. 2016 maze de asé, Kuttarasu, Kuirasu, Uirasu hoó de ite Arkanor maze zaiyóre de asé, zatturár dórmo gorí koumoré uskai di, tarár British ókkoloré uskai diyóre de asé, Rohingya koumoré genocide gorí di, kera giyé de híyan de, ar Uirasu dhoóñr asé de, Tidagu ne Midagu hoó de gainza, ete óite ar Min Aung Hlaing de asé, tarár hotáre support gorí gorí Min Aung Hlaing tarár hoté de asé, mani sáñt diyóre Rohingya koumoré genocide gorí de híyan sobutor sáñte ICJ court or maze ziba ICJ r sene Suleiman hoó de uggwá fuaye ite tuli dóijje hoór. Buzón né? Document sobutor sáñte Uirasur nam agiyé goi, Tidagu ne Midagu hoó de Londaiya, Toijja, ite, ita nam agiyé goi, Min Aung Hlaing nam agiyé goi. Hotá buzón né? Tóile mor bái, mumikká kiyó óiye hoó de zinis añára dua goró, Allar hañsé beci beci dua goró, bazi ókkol. Añára Rohingya koumolla buli yián de asé, beci ekkán añárar, mani Allar niyamot beci ekkán cúndoijja wokto, ibár maze añárattu hámaká Allar hañsé dua gorón sa, taki añára Rohingya koum de asé, zulum hái de hín de asé, bodola faiban, insaf faiban, bazi ókkol, buijjó né? Ar eçé to ekkán hóbor eçé uçí aiccí diya. Military torfóttu ziba commission banaiyóre Netherlands or maze di feraiyé, funani feli bidi area, Kukulang itar nam. Itar fusón goríyore ar uggwá Tidar Roni kina uggwá maiyafua Bormar. Military fokko ói giyé diriya. E hóbor yián hoddúr sóiyi hoddúr golot hoi no fari, añí zendilla icára di yián eriya. Ettú hoódde, Netherlands foóñsiyóre, Min Aung Hlaing loiyóre zati tará taalluka cúri felaiyé, ziba internet loiyóre ziba taalluka goittó, buijjó né, online iba hári giyé hoór. Itará dái giyé hoór sadde, buijjó né? Itará eçé taalluka cúri felaiyé hoór sadde, Min Aung Hlaing loiyóre taalluka cúri felaiyé, ehón tará net loiyóre de asé online ttu taalluka gorí no farer, ehón hoór sadde, hotá buijjó né? Toi iba media hoddúr sóiyi hoi no fari, baral hotá yián media ttu hoór diriya. Toi fura koumoré abbar hoóide bazi ókkol, bóut ókkol, iín gañtor bútottu tuliyóre loiyé, dahá zar document sobutor sáñte. Ítara inkar gorí no fare de endilla sobut ókkol dehár. Hotá buijjó né, uira diye, Arkanor maze aiyóre 2016 maze bekkúne deikkó, añí onoré tama gorí dilam. Budirong maze, Utamaka maze aiyóre de asé, mutalek hoilde, Arkar army hoóde, iya hoóde añárar Borma mulukor iya, Mog bagi ókkolor bol, añárar bol en hoildiri, engori tula dilde Mog bagire, ei uira zoiti. Tarár koumoré tela di, British ókkolore tela di, Rohingyare genocide goríbolla buli ere Ma Ba Tha party banai di giyé de ita, itara duni zon, ei tor duni zon. Duni zonor nam aigiyé. Arkan hotá hoilde uore tui wa, temi wa on sata. He, ken gunda so, temi wa on sata. Fet buri hána háile, hoilde aró zuban, Rohingya zuban amra hoduwa. He, ki hábi háile goi, tor hakiri okto agi háile goi, hoduwa endilla hoi deri. Temi wa on sala, mani, hotá endilla hoi deri. Bát fet buri háile goi, tor hakiri okto agi goi, hoire, Rohingya koumore de asé, engori fésar ero hotá hoilde, tara koumore uskai diyore, in bekkún, ere bekkún tar, mani, Facebook or page óite, ite hotá hoilde, hin óite, document sobut bekkún ere loiyore, ICJ court or maze tuli diyore. Toi fura Rohingya koum dua gorí bazi ókkol. Añára Rohingya koum, duniyar torfóttu añára insaf faitam. Ar de asé moidanor maze zine juddojohod gorí nizor hók olla buli Mog bagir nam aiyé fán, hás gorí Arkan hotá. Mog bagir nam aiyé fán. Mog bagi yó to añára Rohingya koumore zulum gorer de yián. Mog bagir nam aiyé fán. Zeddur faro eddur, mor báiyain. Allar hañsé dua goríba, zarare ze Allah zeddur toufik diye. Mog bagi genocide gorer de Rohingyare. Inor yó ICJ court or maze mujrim goraiyore, ei giyar dóilla, uira su, kuira su tarar dóilla, Min Aung Hlaing tarar dóilla, mujrim banaiyore ICJ court or maze tulibolla kucíc goró bazi ókkol, Mog bagi lagatar zulum gorer, Rohingyare aijjó Mog bagir nam no aiyé, Mog bagir nam aibo fán lager, Mog bagir yó, mujrim bana zin hók ókkol goijjé Rohingyar loi. Inor de asé, uçí aiyé fán duniyar muntu bazi ókkol añára dua goríba. Mog bagi yó Rohingyare genocide gorer de yián. Mani, ICJ court or maze duniyar de asé, criminal court or maze uçé fán, dua goríba. Neme thuma jille tumur lawo mari, híba mari nobi sone neme thumare mari kessú zaga kobza goijjil, kessú malpotro fail, híba mari ar usule híte daikkil, apna buziyare. Nizor koum hoiyare híte, yián buziyare hítara daikkil, dakiyare kiyólla ekka bol goiyare, zaga kobza gorí malfottor gún loibolla. Eçé ki goijjé, RSO aiyér hoiyaré, hítar hotá diyaré, RSO ki goijjé, hítarar baf ókkoloré hoiyé. Hontararé hoiyé, Mog bagiré hóbor hoiyé. Mog bagiré hoódde ki, tuáñra omuk zagattú aiyó, añárar baf ókkol, eçé nobicon goillé, añára eçé aiyír. Héen hoiyaré, hítarar baf ókkoloré hóbor hoiyé. Hone hoiyé dé, zibá Mog RSO solodhari asé íba. Híba Mog tarár baforé hóbor hoiyaré, hítararé dhaikké, RSO ki hoiyé, nobicone hoódde añára aiyír, honda uttú aitám rasta dahái de hoi, tattú rasta magiyaré, héçe uttú RSO goillé, óra uttú hítarar baf ókkol goil, nobiconor tin gútha fiça dillé, íbar nemettú umot dillé. Tin gútha fiça di, malfottor gún loiyaré nobiconottún, hítara Mog bagi loiyaré, RSO loiyaré, tará baf ókkol dine zone borat sorat gorí hába lailé diriya. Te hétolla nobicon óilde dhoóñr uggúa bekuf manúic. Híte bekuf ó, gadá yó, fool ó. Te híte gadá yó, fool ó, bekuf ó hontú óilo? Ehón yián añár kase sual asé. Ite gadá yó kalla óilo, bekuf ó kalla óilo, fool ó kalla óilo? Ite uggúa parti goródde, partir uggúa gonzon goráte, lidar goráte uggúa manúic. Te ite bekuf de fool keéngorí óilo? Te ite zodi bekuf de fool no óito, gadá no óito, híte no ham yián híte no goittó. Buijjó niya? Kintu 2024 añár uggúa tin gútha fiça háiyos. Mog RSO solodhari loiyaré de hítarar baf ókkolottu tui de uggúa fiça háili. Ar moto tui hítararé kiyólla hóbor gán hoiyos? Zibá tui 2026 mari, 1 mac 9 taríke mar tui video lamaiyos. Tui video lamai de héçe tui nize bade koumoré message diyos, tui nize bade interview diyos de ki? Hoódde añára Mog bagiré mariyaré, añára zaga kessú gáñthi kobza goijjí, Mog bagi daki giyói. Eén hoiyaré tui video lamaiyos. Lamaiyaré moto tui ziyó Mog RSO solodhari asé, hítarar loiyaré, tarár loi ek óiyaré, Islam Mahaz loi etó ek óiyaré, tuáñra tini parti ek óiyaré, ettefakor sáte, ar moto zaga yián ma tuáñra kiyólla goilló? Tuáñrare dine Islam Mahazor de tuáñra de zaga yián gola giyé, RSO zibá Mog RSO solodhari asé, ítara de moto tarár baf ókkoloré hóbor hoiyé. Ki hoiyé de? Ítarar baf ókkoloré moto hoódde ki, tuáñra edda uttú aiyó, añára edda uttú aiyí, ítarare añára héçe golai di. Eén hoi, tuáñrar loi ettefak óiyaré, amoto tuáñra duní dhair muúmikká golai di, hítar aiyér hoiyaré, tarár baf ókkoloré matai, amoto tarár baf duní zone, tuáñra duní zonor duní partire endilla gorí serkuitta fiça dilo de, ekkoré gairor hoór óite, sentar óite, zuto óite, ekkoré tobai de borbadi hótom. Hodún fuain lussán ói giyé, dorbadar ói giyé, ekkú fiça amar ekkoré tuáñra dai diri Bangladec foóñiccó de. Te hísabe tui gadá no ni. Tui gadá no óiti, tui fool no óiti, bekuf no óiti, tui ar moto tarár loi kiyólla millos? Há? Tui ar moto tarár loi kiyólla ettefak óiyos? Te hísabe buzá zadde, tui bekuf ó, tui fool ó, tui gadá ó. Tottú ebbe tiniyan asé hísabe tui ebbe dhoóñr uggúa goru suda manúic, tui dhoóñr uggúa fool manúic. Hísabe buzí faijjó, acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.